no ha tenido un aprendizaje adecuado, no se le han impuesto normas, las normas si se imponen no se mantienen, es decir, hoy te digo que te tienes que sentar para esperar a que yo coja la correa y mañana como estás alterada, venga, va, da lo mismo, no. Las normas hay que mantenerlas y además hay que tenerlas y hay que ser además disciplinado. Si yo le digo a mi perro que vamos a caminar hacia allá, vamos a caminar hacia allá. Otra cosa es cómo lo haga porque el perro tenga una necesidad u otra, ¿vale? Pero al final tengo que conseguir que el perro siga. No vale eso de como hoy te veo más estresado, a no estresarme yo, vamos a darnos la vuelta. O como hoy llevo prisa, que llego tarde al curro, hoy no te quedes sentado para que yo salga por la puerta, no. Le dedicamos ese minuto al perro, porque es necesario. Porque además en el día a día, en el minuto, cada minuto que pasamos con nuestro perro, el perro está aprendiendo